Bien, bonsoir à tous. Tout d'abord, merci d'avoir l'obligeance d'éteindre vos téléphones, s'il vous plaît. Et merci à Vidéoforme pour ce film en partenariat avec le 37e Festival international d'art numérique. Pour la 35e semaine, l'association La Semaine de la Poésie vous remercie pour votre chaleureuse présence. Cette édition 2022, du 12 au 19 mars, 16 poètes, d'ici et d'ailleurs, sont à l'honneur. Ce soir, lecture croisée, une anthologie à voix haute pour entendre 4 poètes, Maya Cousineau-Molène, Laurie Jean-Louis, Aurélia Laxac et Alexis Pelletier. Je vais vous présenter Laurie Jean-Louis. Elle est née à Montréal de parents haïtiens. Après un baccalauréat en histoire, culture et société, Laurie réalise une maîtrise en littérature sur le corps noir et l'intersubjectivité. Elle poursuit des études professionnelles en médiation interculturelle, enseignement, animation, lecture, édition. Elle publie en juin 2020 son premier recueil, La femme sans couleur, sans C-E-N-T, aux éditions Mémoire d'Encrier. Elle fait partie du comité éditorial de la revue Liberté et est présidente du conseil d'administration aux éditions du Remue-Ménage. À présent, elle se consacre à l'écriture. Ses sujets préférés sont la justice sociale, la question raciale, une attention particulière à la lecture. Ses influences sont de Toni Morrison à José de Souza Saramago, en passant par Stefan Zweig. Elle a publié 2 recueils. En 2020, La femme sans couleur aux éditions Mémoire d'Encrier. En 2021, Philibert, le garçon qui pliait son cœur, aux éditions Édito. Et en 2021, l'anthologie de la poésie actuelle des femmes du Québec, aux éditions Remue-Ménage. Eh bien, à vous, Laurie. J'ai le cœur boréal en océan Indien. Un souffle d'aigle, un pas d'outarde. Je chante en créole, bifurque en espagnol, j'ai un chaos d'étoiles, disharmonie des hivers. Mes mères gémissent ma venue, me disent les couleurs des crayons. Mes mères pensent ma déraison. La vie m'a faite ressac. Ramène-moi à mon chagrin. Je parcourrai le fleuve, les eaux courent, se mélangent. Je cherche cette mémoire, l'absence, l'écueil. Je m'éveillerai encore à ma douleur, lente, érodée. Je veux revenir là où je recommence. Ramène-moi. Je suis la fille d'un poème. Destin de porte magique, ma parole voyelle en langue étrangère ramasse les miettes de mots. Pas d'équivoque, les glaciers fondent. Je cherche ce lieu, ma terre exil, mon nom glaise, ma main jasmin, mon sexe vent. Je suis l'Amérique, ma langue courte, ma langue longue. Ma tête et mes pieds touchent la glace, ma taille fine.
Je suis l'Amérique. J'ai la mémoire de la terre, les plaies des eaux. Je suis blessure sans nom. Mon chant arrive à toi. Je suis l'Amérique. C'est le nom que je connais. C'est le nom qu'on m'a donné. C'est le nom qui court. Je viens de loin. Je viens d'ici. Mon visage toujours de profil. Je marche encore. Mes pieds sont sales. Je suis l'Amérique, le monde nouveau aux vieilles montagnes. Il y a longtemps que le vent m'habite. On dit Amérique, le nom écorché saigne depuis le début. Je suis l'Amérique. Il paraît qu'il y a des enfants, des hommes et des femmes qu'on appelle Premières Nations. Elles auraient dû être les dernières. Leur mère est génocide. Mais la vie s'entête dans le corps des hommes, dans le ventre des femmes. On a amené des hommes, des enfants et des femmes. On dit qu'ils sont noirs pour les noircir, les barbouiller, les salir. Je connais mes couleurs. On les a battus pour du sucre, éviscérés, étranglés, pendus, tués. Maintenant qu'on a assimilé le sucre, on leur demande de retourner dans la mer. Je suis l'Amérique. Quand ma mère pleure, on lui dit qu'elle ne comprend pas la modernité. Je peux seulement dire que la liberté, c'est qu'on peut tout tuer en mon sein. Les arbres, les animaux, les eaux, les enfants, la lumière. Je suis l'Amérique, ma peau est crue, j'ai en héritage des cimetières de silence cloisonnés. Je ne fais plus la prière pour les morts, je ne sais ni où, ni comment. Les morts sont morts. On ne me raconte rien. Je suis l'Amérique, ma seule maison, mon histoire. Mes pères m'appellent force, civilisation, victoire. Mes pères ne m'appellent pas. Ils marchent sur moi. Où mettre le blanc? Ils tachent tout. Je vieillis trop vite. Depuis que les hommes crus sont arrivés, ils me dévorent. Tout meurt avec leur blancheur. Mais moi, l'Amérique, je ne bougerai pas. Et si je fonds, je renaîtrai. Je suis née hier, de la dernière averse. Pas d'histoire, pas de valise. J'accueille, je reçois toute ouverte. Écrivez ce que vous voulez. J'ai la peau couleur terre. Je m'égrène comme un sablier. Si vous enlevez la première couche, je suis rose. Une autre, plus rose. Si vous creusez encore, la couleur coule, comme la pluie. Je suis née hier, pas d'histoire, pas de valise. Une fenêtre s'est ouverte. Les samars entrent dans ma chambre. Il y a un arbre. Parfois j'y grimpe, la nuit. Je vais au secours des hiboux sans branches, des rêves sans rêveurs. Je ne cesse de collaborer à la nuit. Longtemps je me repose, je regarde, je peux oublier. La fenêtre est ouverte. J'ai roulé toute ma folie brûlante devant les gratte-ciels. Étranges arbres qui tarissent les sols. Je suis tombée. Mais Dieu ne parle pas la langue des arbres, picorés de fenêtres, barricadés. 4 femmes, laides, insultées, oubliées, Yvette. 4 femmes, innommées, violées, invisibles,
Idrissa. J'ai 4 noms, 4 cœurs. Je ne demande rien, je fais pipi debout. Je bois la nuit d'un seul trait, cul sec. Je suis somme, nous marchons de mes 8 pieds. C'est parce que tu m'avais dit d'aimer avec mes moyens. Si j'avais des lilas, d'aimer avec des lilas. Si j'avais des jonquilles, d'aimer avec le jaune. J'avais des poissons, je t'ai aimé avec le fleuve. J'avais des mots, j'ai composé des chansons. Et quand, mouillé par la pluie, par une goutte de pluie, j'ai voulu t'aimer avec le ciel, j'ai eu mal au bras. Par d'insondables marées, j'ai cru pouvoir aimer à crédit. J'invente. À la définition de pierre, je fais correspondre miel. Mon créole vient de l'absence. J'ai la ville tatouée sur la langue. Là où Rosemont devient Van Horn, je ne sais pas ce qui se passe, je ne change pas de pays, je dois tourner ma langue autrement. Je sais que Saint-Laurent a plusieurs noms. Je l'appelle différemment, selon. Une étrangère s'adresse à moi. Elle me dit « Hi » au coin d'avenue des Pins et de la Maine. Je crois que l'étrangère ne sait pas dans quel pays elle est. Elle se trouve à la frontière. Que dire à l'étrangère? Je ne salue pas en anglais. C'est la langue de mes maîtres. Le français aussi. Dans quel sens tourner ma langue? Elle doit penser que je suis une étrangère sans couleur devant ses yeux. Hébété, je fais un sourire. Un autre tournera sa langue dans le sens des histoires. Je passe mon tour. Je m'en vais sur le chemin de la Haute Folie, nouveau nom du boulevard Dorchester, pas loin du fleuve. J'y déchargerai mes tournures de langue pour prétendre être vierge de tout accent. Une indienne sans plume me dit « Quoi, quoi ?» Je réponds que je vends des capteurs de rêves qui captent aussi les cauchemars. Dans ma langue fourchue, la mer des Antilles n'existe pas. L'indienne sans plume et moi rions aux éclats en jetant nos tambours dans l'eau. Nous sommes musique. Merci Laurie Jean-Louis. Maya Cousineau-Molène. Elle est d'origine Innu, région de la côte nord du Québec. Maya a été adoptée de façon traditionnelle par une famille québécoise choisie par sa mère biologique. Petite fille du célèbre Jacques Monolloy. Elle écrit de la poésie depuis l'âge de 14 ans. Fruit de plusieurs années d'écriture, son premier recueil de poésie, Bréviaire du matricule 082, paru en 2019 aux éditions Anne Norac et lui a valu d'être finaliste au prix Voix autochtone 2020. En 2020, elle prend part à une résidence d'artistes au Théâtre du Soleil à Paris, où elle poursuit l'écriture d'un roman. Autrice, activiste, calmement enragée, sa poésie chante la féminité autochtone et fait résonner l'identité Innu dans le territoire de Montréal. Ses publications, en 2019, des nouvelles,
au collectif Amoun, les collectifs Libérer la culotte, Terre et Alzheimer, un deuxième recueil, Les enfants du lichen, et des contes de Noël, Le Noël des amis de la forêt, édition Dominique et compagnie. À vous, Maya. Merci. Allô, merci. Bon. J'écoutais Laurie tout en rassemblant mes poèmes sur mon cellulaire. Moi, je traîne plus de livres, donc c'est plus pratique. Ce que j'ai fait, j'ai été pêcher pêle-mêle un peu des... mon Facebook est comme mon livre. J'écris dessus. Donc, je vais vous partager ici et là des textes au hasard, des inédits même. Ces temps-ci, ces dates-ci, c'est difficile pour moi. C'est la date où j'ai appris que ma mère adoptive avait un cancer très malin. Et je l'ai accompagnée en fin de vie. C'est un moment auquel personne n'est préparé. Mais quand on se retrouve dedans, tout vient tout seul, en fait. On n'a pas le choix. Tu vois, maman, j'ai survécu. À ces moments de larmes, à ton dernier souffle d'amour. J'ai poursuivi mon chemin, flageolante et suicidaire, incertaine et solitaire. Tu vois, maman, la vie continue. Elle nous a donné l'avenir en cette petite merveille qui trottine heureuse. Elle sème la joie, toi qui l'as tant rêvé, qui aimais tant les bébés sur les plages de l'enfance. Tu vois, maman, de mon côté, l'amour m'a apprivoisé, j'ose rêver moi aussi, comme notre douce Éliane qui s'élance et souciante. J'étais sur le territoire Innu, proche de la communauté de Pessamit. Ça s'appelle Wapishka, la station Wapishka, sur le Pipouagan. C'est un territoire, en fait, c'est Hydro-Québec qui a mis des barrages sur la rivière Manicouagan et ils ont inondé les territoires des Inuits sans jamais leur demander la permission. Et on était à cette station-là quand on a vu un ours noir. L'ours, chez les Inuits, c'est considéré comme notre grand-père. Numushum, qui est grand-père, aussi noir que l'ombre, pâteau et curieux, il se dandine sur cette terre l'esprit des chamans. Vient-il nous saluer courtoisement ou nous aviser que notre chimite est sien? J'apprécie revoir Numushum tout comme je le crains. Il connaît ses sentiers, chuchotant ses légendes. Il cherche le vieux peuple, si nomade et si libre, pour les libérer des enclos réservés, les ramener à leur univers de lichen, car seul le territoire nous guérit, nous rappelle notre mémoire. On dit que ce peuple vit au présent. Sa compréhension des mondes passe par l'aura de la mythologie. Son regard teinté de respect paraîtra évasif, mais il sera attentif. Il chante sa vie par la tradition orale, mélodie de l'oralité porteuse de mémoire collective, où la vie se rencontre en un mouvement communautaire. Dans la patience, les buts sont atteints. Tout sens de propriété est collectif. Le travail est pilier de la vision du groupe. Toute offrande sème l'harmonie. Au sein de la nation, on partage la confiance. De la nature, ils vivent en symbiose, leur vision de la famille plus grande que nature. Trésors précieux sont les rites des sages. L'Innu te dira oui silencieusement, opinant du bonnet. Si tu chantes louange, son peuple ressentira. Dans la douceur feutrée, l'Innu parlera. D'une main douce, il se présentera. Hier, j'ai une amie qui a perdu son petit chat et ça m'a inspiré ce petit texte. Les petits ronrons. Doux petit lutin qui folâtre, ce regard perçant, ce petit nez en cœur. Ces petits tricksters au cœur coquin dotés de pattes de velours. Connectés au spirituel, ils savent nous lire. Nos énergies frémissantes n'ont aucun secret pour eux. Leur langueur trompeuse, ces ronronnements de paix, ils n'ont rien à prouver, ils sont perfection. Si un élégant félin vous choisit, votre âme sera si légère, votre sourire spontané, vos rires libérateurs. Alors blotti dans le sommeil, tu pourras partir en rêve. Les anges gardiens veillent roulés en boule magique. Béni je suis car ils sont là, mes 4 petits mousquetaires brillants de personnalités distinctes.
Quand viendra le temps noirceur, celui des derniers souffles, mes larmes seront mères furieuses. Les vents ne rugiront pas assez pour guérir la violence de ma peine. Comme je le disais depuis quelque temps, on ne peut pas passer à côté de la guerre. Donc, naturellement, j'ai écrit quelques textes là-dessus. Mon regard embué de lassitude, ton chez toi, c'est l'exil. Incompréhensible folie, bercée par les bombes, l'enfant est mutisme. On lui a volé l'innocence du bambin qui découvre. On lui a arraché ses pleurs. Ma plume Kalichnikov erre. Elle mutile le papier dépositaire. Ménestrel de la torpeur. Est-il encore possible de se perdre dans les fleurs, ce parfum fou de liberté qui s'envole impuissant? Regarde ce petit môme tremblant et coupable d'être né en ces terres. Ce sentier poussiéreux où il marchait jadis, insouciant et aimé. Lui et son petit animal fuient ensemble l'agonie d'un pays atteint d'un carcinome. Devrais-je attendre l'édification de ce musée, d'un nouvel holocauste, ou folle de douleur apercevoir ton visage et moi de maudire l'homme? On connaît tous Greta Thunberg, elle qui milite pour la planète. Et, excusez-moi pour le bruit. Et au Canada, à un moment donné, il y a eu des conducteurs de vannes dans les prairies qui vivent beaucoup du pétrole et tout ça. Et quand elle est venue au Canada, ils n'ont pas été très gentils avec elle. Donc, le titre s'appelle Greta et la grosse vanne, parce que chez nous, on appelle ça des vannes. Ma chérie, tu te sentiras seule devant les monstres bitumineux. Ton courage de guerrière fait exemple et résonne. Warrior solitude pour une planète exténuée de son virus, l'humanité. Dernier appel avant le requiem, celui qui chantera notre extinction. Mes rêves brûlent, mon futur fait écho, il est cimetière. Je marche parmi les carcasses des elfes des mers, des dauphins troubadours, des belugas courtois. Je me couche auprès d'eux, je les délivre de moi. Un autre sur la guerre. Personne ni même ta haine. Mes doigts délicats et fins, plus précis que tes snipers, élèvent au ciel l'offrande. Tu es aveuglé par ta suffisance, prêt pour régler notre agonie. Au cœur de cette incohérence, de cette folie, la musique se bat. L'art appelle au front l'harmonie, peintre, sculpteur, poète, pour créer la résistance. Est-ce que cela sera suffisant pour apprivoiser cette gracile oiselle, porteuse de cette lumière de paix? Le plus dur des affrontements ébranle la foi en l'humanité. Les journaux intimes des enfants, ces scribes de l'innocence, de leur sang sur le papier témoigneront de ton délire. Ta haine de ce qui est beau sera tonnante et triomphante. Rien de magnifique se crée dans les pleurs. Je préfère me souvenir des fleurs délicates que de ta soif indécente. Et une dernière. Un Ukrainien disait, les seules fleurs qu'ils recevront de nous seront pour leur tombe. Je te promets. Quand la première pelletée de terre seront les derniers gestes de mémoire de ton ultime lieu de repos. Oh oui, je te promets, frère humain, des fleurs dormiront avec toi. Pourquoi venir en ennemi dans mon pays? Pourquoi envoyer cette bombe d'inhumanité? Persister dans la haine encore maintenant? Personne n'est un Dieu, un souverain. Tout est mortel et tout pourrira, même toi le tyran. Notre terre-mère s'épuise à nous prévenir. Elle souffre, elle se bat, elle se meurt. Je te promets, enfant du futur, mes écrits te rejoindront. Laisse-toi toucher par les strophes de la Cassandre poétesse, elle qui voit l'avenir sombre, porteur de conclusions hasardeuses. Apprends de nos stupides erreurs, de cette ambition stérile. Je te promets, héritier de l'incertitude, que par mes paroles munitions de paix, j'ai tenté le tout pour se garder un semblant d'espoir. Vous avez peut-être entendu parler au Canada qu'en ce moment, on découvre des charniers, des cimetières anonymes où sont enterrés des enfants autochtones sans nom, sans histoire. Et c'est douloureux, je peux vous dire, de guetter dans les médias, de voir le chiffre augmenter. Les cendres parlent. Ces enfants du silence, leurs fantômes parlent. Enfin, ils reviennent. L'anonymat sera leur tombeau, car l'histoire honteuse oublie ces enfants méprisés.
Laisse-moi ouvrir mes bras pour les accueillir de cet oubli, les vêtir de lumière, les parfumer de sauge, afin de les guider sur le sentier, retrouver la paix des ancêtres, s'unir et s'armer de justice. Attendre la mort. Les océans ragent, les flots virevoltent. Tout est gris, morne. Une neige douce tombe. Je mesure la solitude dans ce purgatoire bétonné d'urbanité. L'univers des Vikings, sous le regard attentif des Valkyries modernes, attend le départ du bateau fantôme, où tu flotteras apaisé et serein. Cœur cendré et silencieux, j'attends le message fatidique qui me dira en un souffle que tu es parti au Valhalla. Ah ben oui. Vous savez, l'équivalent de l'argent Monopoly, c'est les likes sur Facebook. Pixel est monnaie de singe. N'assois pas ta valeur sur l'éphémère, car haute sera la chute et profonde les blessures. Il me tombe dessus comme cendre, flottant, ridicule et inutile, dans ce web insipide et veule. On te renvoie l'image fragile de ton reflet de fausseté. Tu prends l'air de survie au gré des likes, ce soleil qui donne un teint comme ses filtres mortuaires. On te souhaite du n'importe quoi, car rien n'engage le virtuel. Laisse-moi me vêtir de pixels pour cette existence vide. Et deux petits derniers. Réfugié en terre celtique, sous l'ombre des arbres sylvestres, à l'écoute de mon Théoégan intérieur, où vibre un sang écossais épousant mes traits d'Unitasinane. Je suis océan de complexité à la recherche de l'autre, caressé par un soleil gaulois apaisé par la mer du Nord. J'apprivoise les mots de paix, cherchant mon humanité. Ondulante vision changeante que les rayons de l'astre du jour font alliance avec Pihum, que nos mains se joignent dans un renouveau fou. Et un dernier. Ce ne sera pas long, excusez-moi. Ah, voilà. J'ai eu la chance de rencontrer mon jumeau poétique lors d'une résidence de poésie. Et c'est un Québécois, on a à peu près le même âge. Et il a une particularité, une de ses cordes vocales est paralysée, ce qui lui donne une voix très, très spéciale. Donc, voilà. Tes échos de voix caverneuse viennent ébranler les préjugés. Mes mots, coups de poing, soulignent les violences, celles cachées de douceur, celles qui paralysent, qui rendent petits. Il faut unir nos voix, nos couleurs de peau, nos particularités, notre poésie urbaine. Peu de gens ne peuvent apprécier la virulence du béton brodé de bitume. Tes textes douceurs sont baumes sur mes souvenirs de brutalité. Nos alliances sont guérisons pour celles qui sont blessées. Que mon passé d'indienne, de squaw insoumise, de femme facile présumée, disparaissent comme volutes devant l'éloquence de ta guitare. Voilà. Merci Maya Cosino-Molène. Eh bien, Alexis Pelletier, il est né à Paris, poète, professeur de lettres modernes en Normandie. Son écriture essentiellement poétique se tourne vers les autres arts, les arts plastiques, la danse et surtout vers la musique contemporaine. Il travaille régulièrement avec le compositeur Dominique Lemaître pour des concerts poétiques. Sa poésie est aussi soucieuse de notre époque actuelle, fragile et pleine de failles. Une époque difficile à saisir et d'occasion de se mettre en colère. Parmi ses derniers recueils, en 2021, Érotom lâche, livre premier, édition Vincent Rougier. En 2020, Le présent du présent, précédé de Il faut que tu me suives aux éditions Tarabuste. En 2018, Slam lâche, rap engagé, édition Vincent Rougier. Et depuis 1996, dans plusieurs ouvrages, le personnage de Mlash
marque la volonté d'une confrontation critique à l'univers fictif et à l'engagement. À vous, Alexis. Merci. La dernière fois que j'étais venu ici, j'avais lu le rap engagé, donc je vais lire autre chose, qui est un extrait de ce livre, donc Le présent du présent, précédé d'Il faut que tu me suives. C'est de la partie Il faut que tu me suives. Et c'est un poème qui est dédié à deux philosophes qui s'appellent Pierre Dardot et Christian Laval, qui ont travaillé sur la notion de commun. Et il m'avait demandé ce texte pour le faire dans un endroit où il y a des colloques, qui est à Cerisy. Mais c'était avec des danseurs, enfin c'était un bon souvenir. Alors, vous serez les danseurs ce soir. Face aux zouaves. Personne ne peut connaître la voie qui sera prise dans les années à venir. On peut par exemple rêver d'un monde plus écologique et plus généreux, institué par la douceur. On a le droit d'être en dehors du monde, c'est-à-dire ignorant de ce qui pèse sur lui. Et c'est d'autant plus facile que la logique de tous les discours peut échapper. Et toutes les transformations relèvent d'une démarche qui institue l'antithèse ou l'absurde à hauteur d'un credo. Ainsi, au matin, tu chantes la compétition, en ce que, bien sûr, nul ne peut avancer sans prendre un risque individuel. Et c'est normal, bon Dieu, d'en recueillir les fruits et que ceux-ci sonnent et trébuchent. Puis, à midi, les trémolos saisissent ta voix contre la pauvreté extrême, le chômage, la faim qui asphyxie 2 êtres humains sur 3, pendant que tu danses à Cerisy avec le sentiment bienheureux d'être du même monde. Et le soir, te fait écrire un hymne au travail, enfin libéré de toutes ces contraintes. L'ouvert, mon ami, c'est l'occasion unique de tout déréguler. Maintenant, surtout, c'est en ne tenant pas la main aux autres, on gardera le bon pinard pour soi. Et tu restes là, immobile, avec un goût étrange dans la bouche, chaque fois que viennent jusqu'à toi certains mots. C'était une illusion de penser autrefois qu'une réforme créait pour toutes et tous comme un vent chaud de justice sociale. Et dans la langue, là où voudraient s'écrire ces lignes, c'est comme si le tout à l'ego avait triomphé. Parce que le plus souvent, les forces qui donnent accès aux images, aux sons, aux mots, veulent en sous-main occuper le temps qui passe de quelques cochers dérisoires et faire disparaître ce qui nous reliait. Parce que tous ces zouaves persuadés d'une pensée unique où tout dans le monde doit s'ouvrir au marché mondial te ringardisent, et pas simplement parce que tu voudrais écrire des poèmes. Il s'agirait pour eux de créer des espaces ou des histoires, des parcours, ou mieux encore des fictions, où triomphe le dépassement de soi comme un miroir d'une compétition plus large qui te place dans une sorte d'alternative simple, t'asservir à le suivre ou n'être rien. Telle est aujourd'hui peut-être la question, si bien que souvent c'est une forte mélancolie qui vient plomber tous les horizons du monde. Pourquoi encore des poètes dans ce si raisonnable déraisonnement du monde, et si ce dernier avait totalement gagné? Mais c'est le sens même de la vie collective qui est en jeu, comme s'il est enfin temps de renverser celui-ci, et avec ce dernier verbe, il ne s'agit pas simplement d'une parole en l'air, parce que c'est toute la vie qui est appelée à changer en refusant le désenchantement du monde auquel contribue le fait notamment que tous les biens soient devenus individuels. Je t'entends qui m'arrête et demande un exemple. Autrefois, on t'avait appris que Caligula voulait attraper la lune. Et qu'Antigone voulait une sépulture pour son frère Polynice. Maintenant, peut-être te demander à qui elle appartient, cette lune, pour y pouvoir, par exemple, et dans combien d'années, y faire reposer tes cendres. C'est exactement cela qu'il faut nommer privatisation des individus, et que chaque pore de ce que j'appelle encore ton être est en mesure de rejeter, parce que voilà l'image, c'est une peau morte qui domine le monde. Autrefois, on jouait des décalages plus ou moins burlesques ou ironiques pour refuser, avec un accent vaguement américain, comme si celui-ci d'ailleurs était uniforme, ce qui s'affirme en 3 mots. Time is money.
Aujourd'hui, réseau, images, communication, éducation, bonheur, monde réel ou virtuel, spectacle, urbanisation, loi, institution, cette liste est sans fin. Tout est là, chaque jour, appuyant un peu plus fort sur le déficit du politique pour consommer cette chose qui s'appelle cerveau humain jusqu'à la cotation presque de l'intime. C'est là ce qu'on appelle culture de la consommation, ignorant le rire qui entre dans ton poème quand s'inscrit cette expression, la violence et le dégoût qui saisissent aussitôt ton corps, l'envie de crier aussi, et ce fait, en redressant la tête, de regarder les autres et d'être avec celles et ceux qui conservent en eux cette énergie du refus qu'aucune défaite encore ne peut museler. Et pour dénoncer la bureaucratisation du monde, il est toujours possible de répéter les assis de Rimbaud en s'interrogeant sur le sens exact des grappes d'amygdale qui, sous leur menton chétif, s'agitent à crever. Mais aujourd'hui, plus besoin de les faire lever pour les voir. Ils surgissent grondant comme des chats giflés depuis tous les écrans du monde afin de réguler les dérégulations. Et tout cela te dit que le monde est inacceptable, d'autant qu'aujourd'hui peut-être toute transaction pourra se limiter à un codage se passant du langage. Et ton poème de demander alors ce qu'il faut s'approprier, quand il y a longtemps que tout le monde s'en fiche d'un poème, la vie et la culture se limitant pour ses oies, va reconnaître ce qui est utile ou non, à accepter d'être parfois amusé, une sorte de supplément luxueux à la vie, et très forte l'impression d'être toujours dans le décalque du déshonneur des poètes pour évoquer ce qui nous rattache autant qui est nôtre, la poésie n'étant que le luxe du riche, aristocrate ou banquier. Je suis en train de m'égarer. Oui, je sais, je n'ai rien de commun avec moi-même. Et pour toi, ce sera quoi ? Partout où les hommes agissent, c'est-à-dire dans toutes les sphères privées, économiques, politiques, faut-il vraiment tout réciter? Il est possible de ne pas asservir la pensée, la délibération, la décision, le rêve, l'amour, la joie, la venue du printemps aux intérêts des oives ou, quand tu traduis la métaphore, à ceux de telle ou telle catégorie socio-professionnelle. Un peu comme si maintenant, en te lisant, nous apprenions tous et toi aussi à lire, en t'écoutant tous et toi aussi à écouter. Écoute alors ces vers bancals pour construire une politique du commun, où le poème, bien sûr, ne s'approprie rien, et surtout pas les mots. Il s'affirme, il affirme, il affirme, il affirme simplement le droit d'en user, comme bon semble, ce n'est pas une image. Et pour continuer de vivre jusqu'à demain, cet usage s'opposant évidemment à toute appropriation. Vois-tu ici quelqu'un te dire « N'utilise pas ce mot, il m'appartient ». C'est bête, mais moi, il m'aide à vivre. Et ses copains, les autres mots avec. Tout peut entrer dans un poème, cette chose s'entend avec Apollinaire et Sandras. Je regarde la nuit, écoute ainsi le plaisir de suivre le vol des fous de Bassan ou de voir dans l'écriture le poème se lever le jour et faire ensemble un beau collage. On travaille toujours avec les autres. Il y a longtemps que le poème a dit l'abolition de toutes les hiérarchies et peut-être est-ce pour cela même que personne ne le lit. Tu peux suivre en effet toutes les contraintes voulues ou non. Tu peux croire que c'est en traquant la présence que tu t'inscris contre ce monde et profondément tu sais que dans les mots, ce n'est jamais totalement toi qui dis « je », puisque tu utilises les mots des autres et parviens au mieux à créer un autre lieu commun sans même le savoir. Parce que c'est la distance entre œuvre et entreprise qui vient de faire jour dans le poème quand tu cherches à faire entrer une utopie du commun avec Pierre Dardot, Christian Laval. Il faut instituer l'entreprise commune. C'est peut-être un alexandrin. Il faut instituer l'entreprise commune. Et dans cette phrase, comme un verrou à faire sauter, peut-être c'est l'image de Rousseau qui revient. Dès qu'on s'aperçut qu'il était utile à un seul d'avoir des provisions pour deux, l'égalité disparut, la propriété s'introduisit, le travail devint nécessaire et les vastes forêts se changèrent en des campagnes riantes qu'il fallut arroser de la sueur des hommes et dans lesquelles on vit bientôt l'esclavage et la misère germer et croître avec les moissons. Je me demande pourquoi ils n'ont pas mis cette citation dans leur bouquin. Alors, c'est le moment d'opposer à tous ces zouaves d'autres mots délaissés, voire oubliés et laissés obscurs, force régressive et mortifère. Il s'agit du peuple et de son pouvoir. Entends-tu bien ces mots? Le peuple et non les gens. Le peuple, son pouvoir dans la société. Quelque chose donc
de la démocratie sociale, c'est-à-dire un ensemble que chacune et chacun se donne pour se répartir une partie de la production en fonction des besoins jugés les plus importants. J'entends ton rire et je ne veux pas qu'il soit le reflet de ce fatalisme mortifère qui voudrait que tout soit perdu et qu'on en soit définitivement revenu au temps des seigneurs, vassaux et vavasseurs. Tu as bien entendu, comme je les nomme, ce sont des zouaves. Cela n'a rien à voir avec une tribu kabyle, cela n'a rien à voir avec des fantassins, cela dit simplement que ces seigneurs ne sont que des malins qui s'envoient en l'air par tweets interposés, des pitres, des guignols, et tu ne peux pas leur laisser le monde en main parce qu'il y a de l'inappropriable, c'est-à-dire qu'il n'est pas permis de s'approprier. C'est cela qu'il faut instituer, des biens communs. Il faut que tu me suives. Bravo Alexis Pelletier. Aurélia Lassac. Aujourd'hui installée dans la région de Toulouse, Aurélia Lassac rêve et écrit en 2 langues, le français et l'occitan. Poète cosmopolite, engagée en faveur de la diversité linguistique, animée par un véritable goût de la scène, elle fait entendre sa poésie en France et à l'étranger dans des lectures musicales, où interviennent parfois le chant, la peinture et la danse. Elle fait partie des 5 auteurs français engagés dans le projet européen Versopolis. Parmi ces recueils, en 2013, Pour que chantent les salamandres, traduit en plusieurs langues et souvent mis en voix, et en 2017, En quête d'un visage, édition bilingue occitan-français, édition Bruno Doucet. À vous, Aurélia. Bonsoir. Ici, on parle auvergnat. Et moi, j'écris en langue d'Ossien. C'est une autre variante. Ça sonne pas tout à fait de la même manière. Alors, le Printemps des poètes, c'est l'éphémère cette année. Et je vais vous lire chez Bruno Doucet le poème qui se trouve dans cette belle anthologie. Voilà, sauf que comme je veux vous le lire en 2 langues. La manado. Den naut de tus dezeveichang aqueste mati leugiero, l'usulel apurtados de cilios saunechavos de tut de restabido inventa. Ampas udulata la luno, lubens spallevata lur passacce, cargat d'aurace d'ausels desaviat. Has pas sentit tremolar l'asfalt, has pas cercat des uels la luz, en pensa que l'umbro te mangiario. Tu, qu'avios pas mai pau del negre, et te sias pas demandat si l'us ogres existis un verament ca dezeveit cham per tu lu negre, ero pas mai qu'un oculu e caem avos mai de creire en caro al prince encantado. La manada. Du haut de tes 18 ans, ce matin-là, légère, le soleil à portée de cils, tu songeais à tout, à rien, ta vie à inventer. Ils n'ont pas hurlé à la lune, le vent ne s'est pas levé à leur passage, chargé d'orages et d'oiseaux désorientés. Tu n'as pas senti trembler l'asphalte, tu n'as pas cherché des yeux la lumière en pensant que l'ombre te mangerait. Toi, qui n'avais plus peur du noir. Et tu ne t'es pas demandé si les ogres existent vraiment, parce qu'à 18 ans, pour toi, le noir n'était plus qu'une couleur, et tu préférais encore croire au prince charmant. La suite n'est pas un poème, c'est une brève journalistique. 7 juillet 2016, une jeune femme de 18 ans est violée à Pampelune par un groupe de 5 hommes se surnommant La Meute, exhibant leurs crimes sur les réseaux sociaux. Alors, je vais faire quelque chose que je n'ai strictement jamais fait.
Je vais vous lire un poème que j'ai écrit hier à l'hôtel. Je voudrais juste savoir si certains d'entre vous ont été à la projection du film Je m'appelle Humain. Voilà. Donc c'est un poème que je dédie tout simplement à Joséphine Bacon, qui est une amie très chère à mon cœur. Voilà, qui est une poétesse inoue. Et puis voilà, c'est tout. C'est vraiment une première version qui va sans doute se transformer avec le temps. Ah oui, ce qui est très important, dans ce film, on voit une jeune poète inoue qui s'appelle Marie-André Gilles porter Joséphine Bacon, qui est une femme âgée, sur son dos. Et il se trouve que les Inuits, qui sont traditionnellement un peuple nomade, lorsque les aînés ne pouvaient plus se déplacer, eh bien, ils étaient portés sur le dos des plus jeunes. Voilà. Je ne saurais pas te porter sur mon dos, et pourtant je connais la sensation de ton souffle contre ma nuque, je devine ton sourire, c'est celui des aînés. Vous n'avez pas de chevaux, vous n'avez pas de flèches, mais vous savez cuire le pain à même le sable. Et tu murmures des prières à un corps figé, vidé de ses entrailles, et les nuages se reflètent sur son œil demeuré ouvert, et tu dis qu'il viendra nourrir ton âme avec la sienne. Je ne pourrais pas te porter sur mon dos, mais je connais la sensation du lichen sous la plante de mes pieds. J'écrase des bleuets, et ça fait comme du sang sur ma peau, comme d'avoir trop couru devant l'étranger ou après un animal ami. Je ne pourrais pas te porter sur mon dos, comme j'aimerais, comme je voudrais sentir tes cuisses millénaires, leur pression contre mes os, et tu murmurais à mon oreille dans ta langue de consonnes abruptes et de voyelles longues. Tu me dirais qui demeure dans les étoiles, tu nommerais tes amis de leur nom chrétien et parfois de leur autre nom qui n'est pas un secret mais juste oublié. Oublié, comme les esprits qui se cachent parmi les eaux des poissons, que tu fouilles en quête d'origine qui ne se trouve plus dans le ciel. Tu fouilles leur chair boréale et tu dis que tu n'es pas encore assez sage. Je ne pourrais pas te porter sur mon dos, je voudrais pourtant, car je ne te laisserai pas partir. Je refuse ta quiétude. Quand le bleu de ton regard se noie dans le flux du ressac, où tu devines des canoës et des rameurs en procession syncrétique. Nous nous sommes rencontrés, bien au-dessus des villes. Je t'ai reconnu et j'ai perdu les mots, alors j'ai chanté pour toi, dans la langue de mes ancêtres. Et ton rire m'a montré le chemin. Je voudrais te construire un palais, chasser pour toi, détourner des rivières. Je voudrais t'emmener sur le dos de mon cheval, un peu plus près du ciel, où je refuse de jamais avoir à lever le regard en quête de ton étincelle. Je te veux pour toujours sur ma terre. Je tordrai mes os pour pouvoir te porter au-delà du temps. Je saignerai mes pieds sur la roche, je serai sourde à l'appel des tambours. Je coudrai mes paupières, je me crèverai les tympans et je hurlerai que je te demande pardon, que je t'aime sans doute trop, que je suis faible, que je ne peux pas regarder l'horizon sans savoir que bat ton cœur
Je ne peux pas te porter sur mon dos, car tu es ma quête, tu es ma mère, tu es ma terre, tu es ma source, tu es ma muse, tu es ma mémoire, tu es mon souffle, tu es la voix qui connaît les prières. Puisse mon corps apprivoiser ton corps, son poids sur mon dos, et un jour, son absence. Alors, je n'aurai plus à craindre les nuits sans lune, quand le ciel exulte ses étoiles, car j'aurai ton sourire sur mes lèvres et ta voix en moi et ton amour en moi, ton âme chevillée à la mienne. Je suis très sensible, enfin les mythes m'inspirent beaucoup et m'accompagnent dans l'écriture poétique. Lusormi d'Orfeu, di Lucifer che l'usome sun pa mai che d'umbros me farai umbro alle dinde tuncos. Bastirai de ciutats de saplo cagutaran nu flunc de gunnetorno. Danzaren sus de tures que nostres uels veiran paz. Serai talengo trencado que sappa menti et maudiren l'amour que nous a perdus. Le rêve d'Orphée. Dans les enfers où les hommes ne sont plus que des ombres, je me ferai ombre au-dedans de ton corps. Je construirai des cités de sable pour tarir le fleuve dont on ne revient pas. Nous danserons sur des tours invisibles à nos yeux. Je serai ta langue tranchée qui ne sait pas mentir, et nous maudirons l'amour qui nous a perdus. Lusommi de Eurydice. Adieu paure, adieu paure, adieu paure carnaval. Tu te'n vas, eu d'amori. Adieu paure carnaval. Adieu tan bello gioinesso. Vaitesios ben divertit. As acaba ti ricesso. Aroten debes repentir. Cavaren d'autros regos que cubriren de centre. Beirem murilu ben carechaire dublit. Orai de pomos de mapocho raubados a mai paure que eu. Las pelaren am despaso siam so que sobro de nostres sommis. Ne bastirem mai. De là, Luciox, la termiero des ragazzi. Le rêve d'Eurydice. Nous creuserons de nouveaux sillons que nous couvrirons de cendres. Nous verrons mourir le vent qui charrie l'oubli. J'aurai des pommes dans ma poche, volées à plus pauvres que moi. Nous les pèlerons avec des épées. Et avec les restes de nos rêves, nous en bâtirons d'autres par-delà les feux et la frontière du regard. Je crois que Clermont-Ferrand est jumelé avec l'état de Pernambuco, au Brésil. Oui.
J'étais à Recife, un festival de poésie qui n'existe plus. Au pas d'un enfant dans une église. Le vent s'engouffre dans les rues, mariant l'écume au sang des dernières vierges. Les vieilles filles, assises devant leur porte, égrènent les prénoms d'amants qu'elles n'ont pas eus. Au pas d'un enfant dans une église, tu me prends par la main, tu la tiens comme une amulette que tu aurais volée. Tu me parles du baobab de Saint-Exupéry, de ma chevelure de juive, de l'alcool de canne qui se boit avec 2 pailles. Et je te laisse ne pas voir que ce regard brûlant et ce sourire nostalgique sont ceux des amants qui ne s'embrassent jamais à la fin d'un vieux film. Et pour finir sur Recife, il y a des panneaux sur la plage avec un requin dessiné. Et puis il y a une liste. Et la liste, ce sont des recommandations pour ne pas se faire manger par les requins. Et on dirait un poème. Ne pas se baigner les soirs de pleine lune, entre autres. Et puis il y a un lieu qui s'appelle le Cruz de Patrão. Et j'ai appris que là sont arrivés les Portugais dans leur galère. Et les esclaves étaient tellement fatigués qu'ils sont tous morts sur cette place, là où est la croix du patron, en quelques jours. Recife. La ville suspend son souffle. Des enfants, le corps luisant, bondissent du récif en poussant des cris de grenouilles. Le vent du large répand sur l'asphalte un fracas de dépouilles métalliques. Les chats abandonnent leur proie en direction du rivage. C'est la nuit de la lune ronde, la nuit du sang dans le sable, la nuit qui n'oublie pas, la nuit où les bandits mystiques s'engouffrent dans le ventre des églises, la nuit où les mères regrettent leurs amants, la nuit qui garde les yeux ouverts, une main sur la bouche, la nuit des tables dressées dans le vide, la nuit des cirques déserts, la nuit de l'isthme de Cruz do Patrão, où brillent sous la lune les crânes immaculés d'enfants d'Afrique. Merci beaucoup, Aurélia. Merci à nos 4 poètes qui savent si bien nous faire rêver. Ils sont magnifiques. Je crois qu'on peut encore les applaudir. Merci.